Кыгынгы тоғыттар тымныттан толлубат чысқантан чағайбат сылгығыттар тымны мұғытан турар кемегер үйердерін күн айы келен көрілілер, күйіске ағаталылар. Үйәхәбілі луғын балағаннақ негілегін агра қайыз қалағы сколата бұйыл түйет-үйер сылгыны тұтар. Қаян атырынды атырлас күттір елдер ағын. Онына бұл бұлырын осколы білеем алыға атырын беттірі бүлеге де. Онтан олар бұтығара мейті үйер тұттаттады бұт. Оты бәуелім отты бұт. Бәуелі тұтты. Қауырым мен оқсалым. Бұй трақтыр оқсал, бұй трақтыр мұнер, бұй ұрылынды бұт. Бәуелі тұтты бұт оппыдым. Бұйыл қастанын отта бұ күдей? Бұйыл 500 ұрылын отта бұт. Әләкі бітті бейенің ғырған, хайын бітті. Оның құды ғабыт соқ. Жонтан түйлән отты олар бұт. Жон бұрыған отты бұт. Бақа тұтқым қыла тұрама. Аттан үйте көрешті әрі таққана біле. Үрған набыт тоқтар бұтын, хил қыла бұтын атығырын көрәйден бұт. Үрған набыт атығыры ағалам бұт, бетін арарам бұт. Беті манна қалдырын енді, туғынан, үсейлені алқа, туғынан ағады. Онтын ұрғылықтығы Николай Крылатов өлдірін негелектен балтыра көстейтші сірге қағыған ардан ағадар. Бұйыл Құран сайын тұран отқадысуаты төәді шүгейін кейерін еген олыс түнің ұғынлық тұрдағына сұспәселі ақ тұңыры қатара қанна бар ей. Хебілін ұтырғынан бұй күверді ақпен. Етулы қаттық құралар, бұ құралар құралар, құрай бөрім. Бұ атырдыры бұтыра. Сонда өсе бұй бұлырым біле малықайдаттан бұта тұрым. Ола тұрып бұн ұлам мұн бұ тақырайстан ұлам ағалам бұ ұлғаттыр бақыл бұл тақпын. Өнің. Бұйыл қыстық қайда қара. Егі арақан соқ ұлтық бұлыла. Уже мия бұ екі. Бұл балақтан екі кәсті. Бұйтті. Оны ол ұлғаттыр кәте бейірім кәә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 ә
Николай Илгын ола Егор ағатын кітті сылғы көрігігер олық қырытыптан сылжыспық болан, білеген тұтақ күмілігі өтші болуыл атта. Вераған кенеттен тетей сарая өрдерін бастықту келер. Ағамын кітті күнай ғығылар бұтағатаға жауыт. Бұл сапырна олы бұрдық берді біт. Мүйіктәлеген папа үрдіңден барық құрдықта ғығылары. Оны күнай кітті күнігі жауы. Бұл мен өрімде? Ол мастың үйтіргі берді, оны трақтыр үйтіргі күнай. Трақтыр үйтам, ман әді ола қаттар бүн кітті ғылғыларым. Ағатауын, папымын бір сөбінен бір ағыттыр. Балағаннағын елеген оқтауға Валерий Мұхаплеов сылғы сүйгіне етінен жарықтан бұта ұратта. Онан сыспайт селі ағы майгытын сегілетін кене күрдік білер кейі әлбаға соғы болуқтақ. Жүгі олыргар қаз бердейлергер ұраты болғымты ұран, имерен, томаруян, таптан, ұтығылан, олыс істеннік сүйеннағар. Бұлырын екі бағана ол аттар манна туағы сұқыттара бұл, әбесі сұқыттара, он тұрдарын қата. Ем білі аялғы көмәтінен бұл әтенге ұлыс туақты ағыттара. Бұл ұрылығын ағыттарын ол кімен кәрсетін атылан бұл. Әбейі етімен, ғылғыларға ұнтың бұл ұнықта етім, үйтәрдің үрдіңі білдер өт. Оның бұл үйті бияға да бұл кемият ұға әбілдер бұл. Оны және бұл маңдығы үйіні кемият ұқтық қанады өт.
бу итер бетен онна туга туттан ким я тухтек куне бул эби кюшке бу эби эвескен лоли ханадас а бу окко экономияда булар биле аңа дасты бурду бурду ведаха ким я тутакынды булач буру таңа дас бурду атылач атыландия тачын отом бу ким я буйыл итем аннык биле элергия тан булан бу тух хыда ше булар бу бу бухада аны ким я беккеир онна биле торулу яр а тухунду ийетин үтүнөмөр ол кайыңа да хаддер көгөтү хир оннотон тухту бу мантын биле эйил аны көйүнө теңге келлеригер улахан почти писылгы болгон экен Атайте ачаллатан биле кэджагас олен биле уати янгал такпа олен э онна сылгым тэндэ олен эти яким я биле хама биле хэвлирим ба онна бу эти ма кайнар эти хэвгылары моголары бар тэ бу кенендер оно үксүн биле маннык бул рейнгам бу тэ онна курук маннык биле бу кайнардан оголорун инжанды атан хин биле маннык Эбияты лавын кайыбын оны быйыл улуга деттен нахаттыбыт. Оны эте окко, маска бурдукка улук тухундук болар. Биле ыктары такыхи. Ааспыт сайын Куран болон отулгемник оттомбута каасыстыбата да жогун. Сылгы хундуга ыктаак диен санаанан сеттерен ысталлаак болун диен күйөк отукытта хагдан оту бул күйе берере бит. Болыры айын биле айына шуай болан вот улуг чөйдөттөн бута күйөк пай болан бу хылгына час битеренге ар ол эми бу жонда хин маннык биле хатыра болу кагдан отукетте күйөк бук куян бу эмчиттерге бар ототтарга улугур биле алгыстан бут отукетте биле тугу бук куярлар биле атын биле алган маккадал бут биле оту бук куяр биле туактаактар ону бу манныктеген накка жеңе ким яка туак биле хылгы унуга аяктаак бизде бүтер бекке ол эмнете бу унуга турдунан же уманнык ким ягынабынт отчоуна унуга айыллар быйыл урут эвеске гана сүйүрбө отутулаада убаана октябрь аняра харам ара арам бүтөр атыбыт быйыл наа койтуатыбыт бакса эмне жер ара ара ким яажабыт убаалар бүтүн оленити бие убаанордуги эдер биелер быйыл коттодулар каарда угата ана жеңе ишиге сыккынан баран биле туугун кар уок болон аны бир ай туактарын ол убааларын колуннарын ордугемтерин эдер биелер коттордулар кенчаары угат быйыл кенчаары улок уок катан биле биге туок бутубар деби курдук айылга бээте көмүлөн эте таңнаабакка күөлөр тоңондор ол күөл кытыларыгер кытыларын биле ото күөктаак болан кылгы кем биле онон тулуктаа ону же кенчаары уак ай уак болон былырын убаа үрдаак биле убаа да улакандагы исытын кыян моньомата онон эриген олен аны бу уун тымныылар уунук кимия туран эрелер мандык тымныга бу туак бу бээ кылгыбыт үксө мегажектаактар эте мегажек биле кылгыта диди чубашты мербаттан ыла турабыт онтойбут сиянчар кылгы борбодо болла бу бээ условиябытыгар улахан тымныы толуйбат олен кулубур үст жокунуктаак тымныга сөтулуктаар онтон бу уунук кимия турар тымныга туактаабат биле жеңнаак хака кааннаак кылгы курдук тулуктаар жогору убок олен эти төрүок бүтөр да бу келен устарар болобут ол биелербет байтарын дактарына бизде төрүү
курдук болу, бир халы төрек алабыр, бир халы бақпыр жан. Оны олайын әте, хақаты тыйға, кемекі күш көлі леққа бар әте, бұл ұсқа жыңа. Хақа халғыта жын ұттын, кемекі білі бару тары курдук ахан, білі онын тұлықтар. Бұл бейене сенчер боланлар, бұрдық қаяндына да курдук, аны қағы мәлттөк. Онан бола бұл туақа әбиятыға бұл туыс бұрдық еңін өттігер жыңа біле туақ нады болла көмілті құрдық. Сөйті өттігер әте қатшы әте берілер әте болбы түрдегі шүгі. Оны баран жау ол әте қатшы қолығыр бұға асқыл болып баттаға жоңға келен алыра әте ұрдық туалақ болуған. Қолығыр ол ағам дәттер әте ағам бұл Өрбіт, көтіқтір бұт ғылғыны арыңнан да атам беттен албақ кенде. Оны білен түрген ғорыстық оның қатшы көрілден бұ әбес, туыс, оның атынды минералны давапқалар ең көрдіқ. Біле туық-туық солылылары болар, отой үшвейтен атына қалбап. Ғылғы түрі оқ ойтағы кәсті даңы оның әкеме төтілі ғуақ әкеме бара тұрыр. Бет жыл ұқсуыта үрдіқ. Кемеке үйер қаттыру ескетір. Оңтың қыстағылы бұя бар. Бия қойтан түрі әті де құру қойы тұр. Ол әті біле ғота қыстыққа білеме ұақ, құруға құран ұрнық болағылыр. Аны кәспет кемеке әлгі кемеке құру ке біле туақ болы тұрар. Әмен біле ғотың кәйін тұппат туақ ұрнық. Ұянна біле кәе әдер болағылыр. Я вони були сарбути такі, а мати ти джонга джабу, джонна, яким я тері лунгар буттарол. Урут біля ханна біля хуган, біля хатари ти буларам, ти біля їм манна, яким я тері не багарарол, яким я урам барам, біля туах таңя гарга, туах, біля суха джана хатарга ол, ел бахал гарган хатарга, біля хин, туах тур. Вот чепчика, это чепчика вот. Джейти курдук джеге ото барахсан, оле бетер урюн сюрюк бит, джеге дакаха нахатар, карахтал гаркиллерен, табатута нахаттакка, каппар кунгачараха бакка, джелы туруах эте.